Di sebuah halte kecil di pinggir jalan, hujan turun deras, mengguyur siapapun yang berani keluar rumah tanpa payung. Seorang gadis bernama Ara berdiri di sana, memegang payung kecil berwarna biru. Hujan deras memaksa siapapun untuk berteduh, dan Ara hanya berdiri sambil memandangi jalanan yang basah. Tiba-tiba, seorang pemuda bernama Ren datang, basah kuyup tanpa payung. Dia berdiri di halte yang sama dengan Ara. Sambil mencoba merapikan rambutnya yang basah, Ara melirik ke arahnya. "Eh, kamu nggak bawa payung?" tanya Ara. Ren tersenyum malu. "Iya, aku kira hujannya bakal reda." Ara tersenyum kecil, lalu menyodorkan payung kecilnya. "Kalau mau, nebeng aja sama aku. Kita bisa jalan bareng sampai perempatan." Ren terkejut. "Beneran? Kamu nggak keberatan?" Ara mengangguk, lalu mereka berjalan berdua di bawah payung kecil itu. Sepanjang perjalanan, mereka saling bertanya tentang jurusan kuliah, tempat tinggal, dan hal-hal kecil lainnya. Ternyata mereka kuliah di kampus yang sama, hanya beda jurusan. Ara adalah mahasiswa sastra, sedangkan Ren dari jurusan teknik. Hujan membuat mereka lebih dekat, seolah menjadi jembatan yang mempertemukan dua dunia yang berbeda. Sampai di perempatan, mereka berpisah. Namun, sebelum pergi, Ren memberanikan diri meminta nomor Ara. "Biar kalau hujan lagi, aku bisa nebeng payung kamu," katanya sambil tersenyum. Ara memberikan nomornya dengan pipi memerah. Mereka berpisah dengan janji yang tak terucapkan. Akan bertemu lagi. Hari-hari berikutnya, Ren dan Ara sering bertemu. Baik di kampus maupun sengaja bertemu, Ren mulai mendekati Ara dengan cara sederhana membawakan kopi saat Ara sedang membaca di taman kampus, membantu membawakan buku, atau sekadar menemani duduk di bangku taman. Ara yang awalnya pemalu mulai membuka hatinya. Suatu hari, di bawah hujan yang kembali turun, Ren menunggu Ara di depan gerbang kampus. Saat Ara keluar dengan payung birunya, Ren langsung mendekat. "Aku boleh nebeng lagi?" tanyanya dengan senyum. Ara mengangguk sambil memayungi mereka berdua. "Aku pengen kita nggak cuma ketemu pas hujan, Ara," kata Ren. Ara tersenyum lembut. "Aku juga, Ren. Karena sekarang, aku percaya, kamu bukan cuma teman di bawah hujan, tapi teman di hari cerah juga." Mereka pun berjalan beriringan, bukan lagi karena hujan, tapi karena hati yang sudah saling mengenal. Keesokan harinya, hujan sudah reda. Langit mendung namun tak lagi menangis. Ara duduk sendirian di bangku taman kampus, membaca buku favoritnya. Angin semilir membuat beberapa helaian rambutnya menari ringan. Di tengah keheningan itu, sebuah suara memecah suasana. "Ara," saparan sambil tersenyum. Ia datang dengan dua gelas kopi hangat di tangan. Ara menatap Ren. "Aku bawain kopi kaget buatmu." Namun senang. "Ah, makasih, Ren. Kok tahu aku suka kopi?" Ren duduk di sampingnya, menyerahkan segelas kopi. "Tebakan aja, kewek pecinta buku biasanya suka kopi, kan?" katanya sambil tersenyum geli. Ara tertawa kecil, menerima kopi itu. Mereka duduk bersebelahan, menikmati kehangatan kopi yang mengalir di sela udara dingin sisa hujan. Ren memandang ke arah buku yang dibaca Ara. "Kamu suka baca novel, ya?" tanya Ren. "Iya," jawab Ara sambil tersenyum. "Aku suka dunia imajinasi. Rasanya kayak masuk ke cerita lain." Ren mengangguk. "Aku juga suka baca. Tapi beda buku. Buku teknik yang penuh angka dan rumus. Gak seru kayak novelmu." Ara tertawa. "Tapi kamu keren. Bisa ngerti rumus-rumus rumit itu." Ren tersipu, lalu menghela napas pelan. "Ara, aku seneng banget bisa kenal kamu. Rasanya, hujan kemarin itu bukan kebetulan." Ara menoleh ke arah Ren. Wajahnya memerah. "Aku juga senang. Kita bisa kenal." Ren menatap matanya dalam-dalam. "Aku pengen, kita nggak cuma ketemu pas hujan. Aku pengen lebih sering ketemu kamu. Kalau kamu mau." Hati Ren terasa hangat. Senyuman Ara seolah membuat segalanya menjadi lebih indah. Mereka duduk di bangku taman itu, berbicara santai, sambil menikmati kopi yang kini sudah tinggal setengah. Dan meskipun hari itu tak ada hujan, Ara tahu, hatinya sedang hujan bahagia. Hari-hari berikutnya, Ara dan Ren semakin sering bertemu.
Bukan hanya saat hujan, tetapi juga ketika langit biru dan matahari bersinar hangat. Ren selalu punya cara sederhana untuk membuat Ara tersenyum membawakan buku baru, menemaninya belajar, atau sekadar berjalan bersama melewati lorong kampus. Namun, hari ini berbeda. Langit mendung sejak pagi, tanda hujan akan turun lagi. Ara menatap jendela kelasnya sambil berpikir mungkinkah Ren akan menjemputnya. Saat bel berbunyi tanda kuliah usai, Ara bergegas keluar. Dan benar saja, Ren sudah menunggunya di depan gedung kuliah dengan payung besar berwarna hitam. "Ren," bisik Ara, terkejut sekaligus bahagia. Ren tersenyum hangat. "Ayo, aku antar kamu pulang." Hujannya mulai deras. Mereka berjalan berdua di bawah payung yang cukup besar untuk melindungi mereka dari hujan. Langkah kaki mereka menimbulkan cipratan kecil di jalanan yang mulai basah. Hujan turun deras, namun keduanya tetap tenang, seolah dunia milik mereka berdua. "Ara, aku pengen bilang sesuatu," ucap Ren pelan. "Apa?" tanya Ara dengan jantung berdegup cepat. Ren menarik napas dalam. Menatap mata Ara yang bening, "Aku suka kamu. Sejak pertama kali kita nebang payung, aku udah ngerasa kamu istimewa. Mau nggak? Kamu jadi bagian dari hidup aku." Ara terdiam sejenak, matanya membulat. Hujan semakin deras, tapi suara Ren terdengar jelas di telinganya. Perlahan, Ara mengangguk dengan senyuman yang menghangatkan hati. "Aku juga suka kamu, Ren," jawabnya pelan. Ren tertawa lega. "Jadi, kita resmi sekarang?" Ara tersipu. "Iya." Mereka berdiri di tengah hujan. Payung hitam menaungi mereka. Hujan seolah menyembunyikan rasa malu mereka, menjadi saksi bisu atas awal kisah cinta yang sederhana namun penuh makna. Dan saat hujan berhenti, sejak hari itu, hubungan Ara dan Ren semakin erat. Mereka sering menghabiskan waktu bersama, baik di kampus maupun di luar. Setiap kali hujan turun, Ren selalu membawa payung besar untuk mereka berdua, seolah hujan menjadi simbol pertemuan dan kenangan mereka. Suatu sore, langit mendung menggelayut, angin dingin bertiup, membawa aroma hujan yang akan turun. Ren mengajak Ara ke taman kampus. Mereka duduk di bangku yang basah karena sisa hujan semalam. Ren memegang tangan Ara erat. "Aku juga mau. Ren, aku mau kita selalu bersama. Hujan atau tidak, aku mau kamu tetap di sisiku," jawab Ara dengan suara gemetar karena haru. Ren menarik Ara ke dalam pelukannya, membiarkan hujan membasahi mereka berdua. Tak ada yang lebih penting selain perasaan yang kini saling menguatkan. Hujan yang dulu hanya menjadi latar pertemuan mereka, kini menjadi saksi atas janji dan impian yang mereka bangun bersama. Hari-hari berlalu, dan ikatan antara Ara dan Ren semakin kuat. Setiap momen bersama terasa begitu berarti. Namun, tak selamanya hujan hanya membawa kenangan manis. Suatu sore, saat langit mendung pekat, Ren tiba-tiba menelpon Ara. Suaranya terdengar gugup. "Ara, kamu bisa ketemu aku sekarang?" tanya Ren. "Kenapa?" "Ren, ada apa?" Suara Ara cemas. Aku cuma pengen ketemu," jawab Ren pelan. Ara segera berlari menuju taman tempat mereka sering bertemu. Hujan mulai turun, deras dan dingin. Di sana, Ren sudah menunggu, berdiri di bawah payung yang kini menampung dua rasa, rindu dan cemas. Ren menunduk, matanya berkaca-kaca. "Aku dapat kabar. Aku harus pindah keluar kota. Papaku dapat pekerjaan baru, dan aku harus ikut. Ini mendadak banget." Ara terdiam. Hujan semakin deras, menenggelamkan kata-kata yang tak bisa diucapkan. "Kapan?" bisik Ara. Suaranya nyaris tenggelam oleh suara hujan. "Besok pagi," jawab Ren pelan. "Aku gak mau pergi tanpa pamit sama kamu." Ara menahan air matanya yang mulai mengalir, bercampur dengan tetesan hujan. Ren mendekat, menggenggam kedua tangan Ara. "Aku janji, aku akan balik lagi. Aku akan terus hubungi kamu. Jangan lupakan aku, ya." Ara menunduk, suaranya bergetar. "Aku gak akan lupa. Kamu juga jangan lupa aku." Mereka berdua berpelukan di bawah hujan, membiarkan kenangan mengalir bersama air yang jatuh dari langit.
Meski harus berpisah, mereka yakin hujan akan selalu membawa kenangan yang takkan hilang. Sejak Ren pergi keluar kota, Ara merasa hari-harinya hampa. Setiap kali hujan turun, ia duduk di dekat jendela kamarnya, memandangi tetesan hujan yang menari di kaca. Di genggamannya, ponsel yang selalu menampilkan pesan dari Ren, mereka saling bertukar kabar, mengirim foto, dan menuliskan cerita sehari-hari, meski jarak memisahkan mereka. Tapi seiring waktu, pesan-pesan dari Ren semakin jarang. Pekerjaan dan kehidupan barunya membuat Ren mulai sulit untuk menghubungi Ara. Ara mencoba mengerti, namun hatinya tak bisa berbohong. Ia merindukan Ren, merindukan hujan yang dulu menjadi alasan mereka bertemu. Suatu malam, hujan turun deras. Ara memandangi langit gelap. Air matanya jatuh tanpa bisa dibendung. Ia menulis pesan untuk Ren. Aku kangen kita yang dulu. Hujan di sini gak lagi sama tanpa kamu. Pesan itu dikirim, namun tak kunjung mendapat balasan. Ara hanya bisa duduk di sudut kamarnya, mendengarkan suara hujan yang kini terdengar begitu sepi. Beberapa bulan kemudian, saat hujan turun deras seperti pertama kali mereka bertemu, Ren tiba-tiba berdiri di depan rumah Ara. Dengan payung hitamnya, dia menatap rumah Ara dengan tatapan penuh rindu. Ara yang baru saja keluar dari kamarnya kaget melihat sosok itu. Ia berlari keluar rumah, menembus hujan yang membasahi tubuhnya. "Ren!" teriak Ara dengan suara tercekat. Ren tersenyum lemah. "Aku pulang, Ara. Aku nggak bisa jauh dari kamu." Ara tak kuasa menahan air matanya. Ia memeluk Ren erat, membiarkan hujan membasahi mereka berdua. "Aku kira kamu lupa aku." "Isak Ara." Ren menggeleng. "Aku nggak pernah lupa. Aku cuma takut kamu nggak mau nunggu aku." Ara mengusap wajah Ren yang basah oleh hujan. "Aku akan selalu nunggu kamu. Hujan ini nggak akan pernah bisa bikin aku lupa kamu." Mereka berdua berdiri di bawah hujan, seolah waktu berhenti sejenak untuk mereka. Hujan yang dulu menjadi saksi pertemuan mereka, kini menjadi saksi kembalinya cinta yang sempat hilang. Dan saat hujan berhenti, hanya ada mereka berdua, berdiri dengan hati yang saling mengikat kuat, menatap masa depan yang akan mereka jalani bersama.